Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Lasukori long live. Long live, long live. Mamata, Mamata long live. Hambai, tini chini Tholibari Buma Bodol ni uddoge tini je misil, misil ni bisingtwi chwng kaisa saklaimung, ADC prosason, CPM ni 35 bosoro, ADC elaka kaisa phano town kwrwi, sudu matro general elaka o simi town, general simi develop, kintu tabuk Tipra Motha tei Bubagra netritwe ADC o 23 ta kwtal town swnamnani bagwi Bubagrani siddhanto no chwng hambai yapharo. Teibo CPM amolo district, jela no simi no charta ni atta bari rwkha, jemon West no Sipaijala khe khakmani hai, kintu zonal no bari rwjakya, kintu ADC prosason Bubagrani netritwe atta zonal ya, 10 ta zonal khaikha, 23 ta sub zonal no 43 ta sub zonal khaikha, sudu matro gram ponchayat no simi bari rwo CPM ni amolo, kintu tabuk ponchayat no bo 123 ta bari rwkha, tei ADC elaka o town 123 ta swnamnani bagwi Bubagrani je siddhanto, tei 23 ta ADC elaka town wngnai, aboni bagwi Bubagrano hambai yapharo, teibo chini zonal o tabuk aigio direct fund phaiya, tabuk South zonal o 8 koti, Sipaijala o 6 koti, tei chini Gomoti o 10 koti khainai, protek zonal no direct kendro ni rang phainai, o siddhanto no bo chwng hambai yapharo. Teibo chini tei kaisa dabi, o Donpur elakani 10 ta VC tei onyanno je yang Kakrabon nogo je VC tongmani no, abo general elaka Bidhan Sabha khobjago, obono bwskangni 2026 ni delimitation o, 2006 o delimitation wngma hai, tabukni je delimitation o, o elaka no Bubagra ST seat swnamwi rwnai hinwi gosejak, aboni bagwi chwng joto pal khainai. O je Bidhan Sabha Donpur ni je ST elaka no twinai, tei onyanno ST elaka no twinai chwng je 2000 o dabi no bo Bubagra tei Rajya Sarkar ni thani chwng demand khaio. Karon o elaka o chini MLA ST seat kwrwi ni bagwi o elaka o Manik Sarkar mukhyamantri tongmani somoi bo elaka o development khaijakya, tabuk Bindu Debnath BJP tongmani bisingo bo sudu matro wansaroni elaka simino develop khaio, Tiprasa elaka develop khaijakya. O somantoral je parthokko, abono guchaina bagwino, obono ST seat khaina bagwi je siddhanto naharmani, je bwskango je chwng dabi khailaimani, obono chwng dabi janogo, aboni bagwi jottono chwng hambai yapharo, tei bwskango jottono loge rwna bagwi kobokmung narogo. Hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, tei YTF, tei TWF ayuk lokthung, ar tei kaisa nono parthokko sao. CPM amolo Robi Liton Debbarma butharjakha kuno bichar kwrwi. CPM amolo Kalpana Jamatia butharjakha bichar kwrwi. CPM amolo Agartala IPFT misil khaimani bujakha tokjakha kuno bichar kwrwi. Bubagra tongmani karone Agartala o jodi chini kuno Tiprasa traffic police ni uporo jodi Debbarma hini khuk sitra berkha khe, bono 24 ghonta ni bisingo arrest khairinai Bubagra tei thansa ni proman phunukha. Nini CPM amolo Big Bazar o Lahari Debbarma thwima thangkha, kuno bichar kwrwi sikok berjagwi.